Loke bo ta buska. Loke bo ta buska. Nos ku tin yu sigur sigur lo tin deseo di hasi algu diferente. Nos ta bai mustra bo un manera espeshal ku tin aki na e isla di Kòrsou kaminda selebrashon ta wòrdu hasi den balun. Lokual ku nos ta krea ta tur tipo di dekorashon ku blas. Esei nos ta hasi. Dus lokual ku bo por mira aki ta un voorbeeld di e payasonan, un fiesta di sirko. Nos por hasi pero di tur tema ku ta posibel nos ta hasi basta ta ku blas. Esakinan ta even ku lo por hasi pa eventonan, pa fiestanan tambe? Si, fiesta di mucha, kualke evento, risibimentu, whatever, kualke okashon festivo ku tin ku bo ke usa blas, por. Di lokual nos ta mira aki na manera popchi ke kona, kiko mas boso ta traha? Bon, nos ta traha popchi, manera esakinan ta fásil, nos ta traha e tipo di headbandsnan aki, whatever ku bo ke, nos ta purba traha. Es for di un monster te un popchi, un princesa, whatever cu por nos ta purba trae. Ke men si mi bin cu mi idea di por ehemplo kico mi kier pa traha, por ehemplo mi bisa mi kier pa bo traha un cas di mucha pa nan sinta den dje o hunga den dje. Mi por purba trae pa bo. Ok, corecto. Awor e hendenan cu lo ta tin un evento y nan tin deseo di ba yama boso comunica, con nos ta haci contacto cu bosonan? Ok, bo por contact ami, Danique, na 691 7355 of mi colega Tamara na 527 27 52. Boso tin algun Facebook o pagina web kaminda tambe hendenan por subi? Nos tin un Facebook page ku ta TND Balloons. I algun e personanan ku normalmente sa yama boso ta mas tantu ki tipo di fiesta? Mas tantu ta fiesta di mucha. Fiesta di mucha entre unu pa dies aña nos ta haña hopi. Ok, ke men si un hende ke hasi un despedida di soltero nan ke hasi tur kon ablas tambe ta posibel? Tambe ta posibel, tambe ta posibel. Bon, di parti di nos masha masha danki, nos ta desea boso hopi suerte den esaki i tur kos bon. Masha danki, danki.